Dans cette vidéo, je vous propose de vous accompagner pour vous endormir et pour obtenir un sommeil réparateur et profond, avec comme accompagnement ma voix et le bruit de l'orage et de la pluie à l'extérieur de la maison ou de l'appartement dans lequel vous vous trouvez. Est-ce que vous trouvez, vous aussi, qu'il n'y a rien de plus rassurant que d'être bien au chaud dans son lit et d'entendre à l'extérieur l'orage et la pluie? Si c'est le cas, cette vidéo est faite pour vous. Lorsque l'on essaye de s'endormir et que l'on n'y arrive pas, on a tendance à forcer, à vouloir absolument lâcher prise, à vouloir absolument se relaxer. On pense à l'heure du réveil et plus le temps passe, plus on essaye et moins on y arrive. Alors, ne forcez pas, ne lâchez pas prise, ne vous endormez pas. Vous savez, il y a des marins, lorsqu'ils font des traversées en solitaire, qui apprennent à dormir une demi-heure, 1 heure, et qui ont un sommeil profondément réparateur, même s'ils ne dorment pas 8 heures. Et en fait, c'est de ça dont il s'agit. C'est de la qualité du sommeil réparateur. Vous pouvez dormir pendant 12 heures d'affilée et vous réveiller tout aussi fatigué que vous l'étiez la veille. Et vous pouvez faire une sieste d'une demi-heure et vous sentir pleinement régénéré à votre réveil. Et ressentir que le sommeil était tellement profond qu'il vous a comblé de tout le sommeil manquant des nuits passées. Alors c'est de ça dont il s'agit. C'est important de ne pas se forcer à lâcher prise lorsqu'on n'y arrive pas. Si vous n'arrivez pas à vous endormir, ne vous endormez pas. Si vous n'arrivez pas à vous relaxer, ne vous relaxez pas. Vous pouvez simplement fermer les yeux dans un premier temps. Juste fermer les yeux et vous allonger et poser votre respiration, l'apaiser. Respirez doucement, peut-être en prenant conscience du cycle naturel de votre respiration. C'est magique à quel point notre corps humain fonctionne sans que l'on ait besoin de faire quoi que ce soit. L'air rentre par le nez, passe par les poumons et est rejeté par le nez ou par la bouche, naturellement, toute la journée, sans que l'on ait besoin de rien faire. Et le cœur bat, sans que l'on ait besoin de le contrôler. Le foie remplit sa mission, sans que l'on ait besoin d'intervenir. Tous nos organes fonctionnent sans notre intervention consciente. Et pour la relaxation, il en est de même. Vous pouvez juste fermer les yeux et laisser l'air rentrer et sortir naturellement de vos poumons. Notre corps humain est tellement magique, tellement parfait, même si nous trouvons parfois à redire, même si parfois il y a des maladies,
il reste parfait. Il nous soutient, il nous aide dans son processus digestif. Les aliments sont naturellement digérés sans que l'on ait besoin d'intervenir. Et le sommeil peut arriver sans que l'on ait besoin d'intervenir non plus. Nous n'avons pas cette maîtrise, nous ne sommes pas si puissants que ça. Et maintenant que vous avez les yeux fermés, je vous propose de mettre de la conscience sur vos orteils. Ressentez vos orteils. Peut-être d'abord les orteils du pied droit ou les orteils du pied gauche. Ou peut-être d'abord le gros orteil ou le petit ou les orteils du milieu. Vous pouvez ressentir vos orteils à vos pieds qui sont là, naturellement, qui vous aident à marcher. Et votre conscience peut monter jusque dans vos pieds, dans le coup de pied, sous la voûte plantaire, comme un massage. La conscience passe de la voûte plantaire aux orteils, des orteils au coup de pied, comme un massage agréable, comme des vagues d'eau, comme cette eau qui se déverse à l'extérieur de la maison ou de l'appartement dans lequel vous vous trouvez. Et la conscience peut remonter le long des chevilles. La vague remonte le long des chevilles, des mollets. Un massage agréable qui traverse vos pieds et qui remonte le long de vos jambes. Et ce massage se poursuit le long des genoux, des cuisses, à l'arrière des cuisses, le long des hanches, le long des fesses, le long du dos, le long du ventre, le long de la poitrine, le long des omoplates. Cette vague de massage agréable, comme cette eau qui ruisselle, remonte le long de vos épaules et descend dans vos bras, dans vos mains, peut-être la main gauche, peut-être la main droite. Et à présent, chaque doigt ressent les vagues de massage. Et je me demande quelle partie de votre corps va se relâcher en dernier. Et je me demande si la nuque a déjà reçu sa vague de massage, si la vague est montée jusque dans la tête, si la vague a pris votre visage de manière agréable et douce, votre front,
les joues, la bouche, le menton, le cou, le haut du crâne. Et vous pouvez peut-être ressentir des picotements, des fourmillements, là où traverse la vague, ou peut-être pas. Et tout au long de cet audio, de cette vidéo, où vous entendez ma voix et le son de l'orage, surtout si vous n'arrivez pas à lâcher prise, ne lâchez pas prise. Soyez confiant que le sommeil qui suivra cette séance sera profondément réparateur et que lorsque vous vous réveillerez demain matin ou dans quelques heures, vous serez profondément régénéré, comme après une très bonne sieste, profondément régénéré et de très bonne humeur. Parce que le corps humain est magique, magnifique, et qu'il remplit toujours sa mission. Et peut-être qu'une partie consciente de vous doute, se dit que c'est impossible de s'endormir. Peut-être que cette partie consciente m'écoute attentivement et une autre partie inconsciente, bien plus vaste, en vous, a déjà mobilisé toutes les ressources nécessaires pour vous aider à trouver un sommeil profond et réparateur. Toutes les ressources nécessaires en vous pour vous aider dans cette quête du sommeil réparateur et profond. Et c'est à cette partie inconsciente que je m'adresse à présent. Cette partie qui a tous les outils, toutes les clés, pendant que la partie consciente, elle, peut-être pense à autre chose, m'écoute, commence déjà à s'endormir ou reste figée sur ses difficultés à lâcher prise, à se relaxer. Votre partie inconsciente, elle, trouve tout ce dont vous avez besoin et vous permet d'y accéder sans même que vous ayez besoin de comprendre comment ça fonctionne. Cette vaste partie inconsciente qui a les clés, les symboles, des rêves, des beaux rêves. Cette partie inconsciente qui vous permet de puiser la nuit dans vos ressources, de vous régénérer, de vous transmettre des messages au travers des rêves qui aident tous vos organes à se régénérer eux aussi pendant la nuit. Cette partie inconsciente, elle a déjà commencé son cheminement vers le sommeil profond et réparateur que vous cherchez. Et la partie inconsciente, elle sait
exactement comment vous permettre de dormir et de lâcher prise. Alors, si votre conscient est dans ses pensées et dans l'avenir, pense à plus tard, pense à ses problèmes, pense à cette séance, l'inconscient, lui, vous apporte absolument tout ce qu'il faut pour vous combler de lâcher prise. Et vous n'avez pas besoin de le croire pour que ça marche. C'est ça qui est formidable avec le corps humain. Nous n'avons pas besoin de croire que notre cœur est en train de battre pour qu'il batte. Et nous n'avons pas besoin de croire que notre inconscient est en train d'œuvrer pour nous, pour que ce soit le cas. Alors je demande à votre partie inconsciente de trouver les ressources, les apaisements, les émotions, le relâchement, et de vous les faire remonter de manière consciente. Afin que le conscient et l'inconscient ne fassent plus qu'un dans cette danse entremêlée de l'orage, de la pluie, du conscient et de l'inconscient. Il n'y a rien à faire, rien à penser, rien à forcer. Tout se fait tout seul. Là où nous essayons de toujours être performants, de contrôler notre corps, de contrôler nos pensées, de lutter contre nos pensées. Tout se fait tout seul. Le corps est tellement parfait. Et lorsque l'on est sous la couette, dans son lit, et que l'on entend le bruit de l'eau à l'extérieur, le bruit de l'orage, il y a ce sentiment d'être totalement préservé, d'être bien au chaud, d'être bien en sécurité. Et c'est ce sentiment-là qui vous gagne progressivement au fur et à mesure que vous entendez ma voix. Et plus vous entendez ma voix, et plus vous vous détendez. Même sans rien faire, sans le vouloir, sans essayer. Et même si vous avez l'impression que ce n'est pas le cas, le corps se détend. Chaque partie du corps se détend. Chaque partie du corps est détendue. Et c'est tellement agréable de se sentir détendu. Juste détendu. Pas besoin de dormir. Pas besoin de dormir. Aucune obligation à dormir. De toute façon, l'inconscient a déjà programmé que lorsque votre réveil sonnera,
vous vous réveillerez rafraîchi, régénéré, comme après un grand sommeil réparateur. Alors, pourquoi se forcer à s'endormir tout de suite, puisque de toute façon, le corps a déjà programmé que le sommeil serait réparateur. Vous pouvez en profiter pour vous laisser bercer par le son de la pluie, le son de l'orage. Vous entendez simplement la pluie qui tombe sur les carreaux, sur le toit, dans la rue, sans forcer, sans juger, sans interpréter, sans penser à tous les à côté, juste profiter de ce son de la pluie qui tombe sur les carreaux et sur le toit. Et cette vague de massage qui empare tout votre corps devient de plus en plus forte, ce qui fait que les organes du corps se font masser à leur tour par une vague de massage agréable. Et peut-être que les orteils sont devenus très lourds et difficiles à bouger. Et peut-être que les pieds ne font qu'un avec le matelas. Peut-être que vous sentez que vos jambes sont enfoncées dans le matelas. Et plus le massage continue de manière agréable, plus vous entrez dans un état de relaxation profondément léger, légèrement profond, profondément léger ou légèrement profond. Un état de relaxation agréable, qui apporte une joie, un état de bien-être. Et cet état de bien-être, il s'amplifie et empare toutes les cellules de votre corps qui ressentent ce bien-être et qui l'activent pour s'en souvenir lorsque votre réveil sonnera. Ce bien-être est durable. Ce n'est pas juste un bien-être temporaire, un bien-être passager. C'est un bien-être qui s'empare de chaque cellule de votre corps. Et les cellules aimant se sentir bien tout comme nous, elles gardent en mémoire ce bien-être pour le reproduire et l'amplifier.
Et peut-être que la partie consciente qui m'écoute vagabonde dans ses pensées, essaye de penser à ce qui est prévu ou pas, ce qu'elle doit faire, repense à différents problèmes. Mais la partie inconsciente, elle, a déjà emmagasiné tout ce bien-être et commence à le répandre dans chacune de vos cellules. Et au fur et à mesure que vous entendez la pluie tomber, ce bien-être est de plus en plus important. Et la pluie qui tombe en fond sonore, que peut-être vous n'entendez plus de manière consciente, vous berce progressivement vers un sommeil réparateur. L'orage agit comme un protecteur, un doux protecteur, et la pluie est comme une fée du sommeil, une mère protectrice et un père protecteur autour de vous qui se manifestent par les éléments, par l'eau, par l'orage, par ma voix. La nature tout entière vous protège et vous guide vers ce sommeil réparateur tant attendu. Il n'y a rien à forcer, il n'y a rien à chercher, tout se fait tout seul. La nature est tellement bienveillante avec nous. La nature est à la fois régénératrice, guérisseuse, bienveillante. Et cette pluie qui tombe en fond sonore vous guide vers le sommeil et vers un état de relaxation profond et agréable. Cet état de relaxation que vous arrivez à atteindre seulement lorsque vous dormez profondément, lorsque vous êtes dans vos rêves les plus profonds. Cette pluie, elle est comme un somnifère naturel, un somnifère bénéfique, avec aucun effet secondaire, juste le sommeil, la régénération des cellules, la régénération de chacune des cellules. Et l'orage vient également comme un somnifère, un protecteur qui vous guide vers un sommeil réparateur. Et ma voix est comme une amie bienveillante qui est là à vos côtés pour vous aider à vous endormir. Vous êtes entouré de bienveillance, de la bienveillance de la nature,
de la bienveillance de la pluie et de l'orage mêlés et de la bienveillance de ma voix. Vous êtes en toute sécurité. Vous êtes protégé. Et peut-être que vous sentez que les membres sont déjà endormis. Ou peut-être pas. Dans tous les cas, il n'y a aucune raison de s'inquiéter, de réfléchir, de penser à quoi que ce soit. Nous pourrons penser dès que le réveil se remettra à sonner. Mais pour l'instant, il n'y a aucune raison de penser à quoi que ce soit, mis à part cet état de bien-être, cet état de protection, cet état de relaxation. Et plus vous entendez l'orage en fond sonore, et plus vous rentrez dans un sommeil profond et réparateur. Et la pluie, elle, vient approfondir cet état, tout comme ma voix. Vous êtes bien, vous êtes parfaitement bien. Tout est parfait. Tout est absolument parfait.